Parte 25. Karta hodi moris tuir. Haree took ba ema sira-ne'e hotu. Feto, mane, menina, meninu, klosan, katuas i ferik husi nasaun oioin, deside hodi tuir Jesus nu'udar sira-nia liurai. Númeru Maromak nia povu aumenta barak. Maibé, oinsá sira-nia fiar bele aumenta forte? Sira nunka haree Jesus ho sira-nia matan rasik. Sira nunka ko'alia ho nia ka rona nia hanorin. Sira ne'ebé mak uluk hamutuk ho Jesus, labele hamutuk ho sira nafatin. Maromak nia povu hatene ka lae sira tenke halo saida? Maromak hatene atu halo saida ba nia povu. Maromak hili sira ne'ebé espesiál husi ema ne'ebé tuir Jesus, atu hakerek surat hodi kompleta Maromak nia livru santu. Surat sira-ne'e hatete ba Maromak nia povu: Keta haluha, kaer metin mensajen ne'e. Fiar nafatin ba Jesus. Hadomi malu hanesan família. Fó perdaun ba malu. Kuidadu. Keta husik ema bosok ó. Halai sees husi sala. Pasiénsia iha terus laran, i hein ba loron Jesus fila fali mai. Iha ne'ebé de'it Maromak nia reinu iha, ita hetan surat sira-ne'e. Surat sira-ne'e ajuda Maromak nia povu para sira-nia fiar aumenta. Surat sira-ne'e halo Maromak nia igreja foufoun forte.